Hello, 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 everyone. Welcome back to another episode of Chainsaw Man. My name's Tara. If you're new here, welcome on in. If you've been here before, welcome back. As you know, episode 6 left us on a mad cliffhanger. I can't even begin to express how upset I am. So I'm really hoping that this episode is going to be full of action. I'm ready to see what happens next, and I'm ready for it. Let's see what happens with this Infinity Devil type thing. Eternity, I don't know. Eternity Devil, I already forgot what its name was. Without further ado, let's hop into this one because I don't do well with cliffhangers and it has been on way too long. Don't forget to like, subscribe, share the video. Be sure to check out the socials down below. They are all in that link. 俺をかばいやがって余計なことすんじゃねえよクソが俺は誰かに借り作んのもううんざりなんだよ外出れたら貸し借りなしだからな Where is it? They've got to find the heart. I'm assuming power might be able to help him? Or if he keeps eating it, I guess. Okay, so everybody's after. So is he like final boss material? お前もだがな、銃野郎をぶっ殺したいなんて大体のデビルハンターが思ってる。素直でまっすぐ単純。だから悪魔の奴らもどうすりゃ怖がるか分かっちまう。だが、ネジがぶっ飛んでる奴は何を考えてるか分からない。悪魔も理解できんもんは怖がるもんだ。I feel like he's seen some stuff. 俺は帰る。秋はまだまだ雑魚だから鍛えとけ。ゆっくりやりますよ。 I wonder what she thinks of Denji now. Because now she's seeing his true colors. アキくん、一緒にさ、民間に転職しない？かなりいい額でお誘い来てるんだ。銃野郎なんて追わなくてもさ。Anime food always looks so good. どっかで食べて、帰りはたまに映画行って。そういう毎日でいいじゃん。飲みならいくらでも付き合います。でも民間には絶対行きませんよ。杏仁豆腐もらいます。銃の悪魔と戦ったら絶対ヤキ君は殺される。 You can just smoke inside there? だからでも相手が一瞬で何百 What is this, the 90s? だってヤキ君はかっこよくて真面目で優しくてみんなみたいに普通の人だから。 Is smoking still allowed in places? I wonder. Look at him go. Oh my goodness, no. See, this is anxious. It's cool because he still has his mind. It's not like he loses his mind. He loses his mind. But, like, you know what I mean. He's gotta find the heart. Is that it? He went for 3 days on that thing. 銃の悪魔の肉片も取れたし、晴れてるし、クソした後みてえな気分だぜ。浮いてるみてえだ。
ね、ちょっとずっと寝ずに悪魔殺し続けてたからね。アキくんとデンジくんは私たちで病院に連れてく。残り2人で今回のことを報告しに行って。 Or quit. Maybe they should quit. なんだよね。悪魔が怖くなっただけじゃなく、デンジ君を殺そうとしちゃって悔いてるんだろうけど。 Oh. 姫野先輩も殺そうとしてたじゃないですか。ねえ、そんくらいでやめちゃうんだわ今の子は。ずうずうしく生きましょうよね。飲みの場ならささっとデンジ君に謝れるし、小紅ちゃんたちを引き止められるでしょ。あんた飲みたいだけでしょ。小小さいけど肉片ありました。飲むんなら絶対に今週ですね。なんで？どうせ飲むなら牧間さんと飲みたい。What? 来週から牧間さん京都出張。デンジが悪魔に狙われた件で応援求めに行くらしいです。だから飲むなら今週がいい。正直さ、デンジ君って何者だと思う？ Oh, so we don't know what he is? 相手の悪魔がデンジ君のこと知ってたみたいだし、あんな姿も初めて見たよ。一番謎なのが、あのマキマさんがデンジ君を気にかけてること。マキマさん、あちこちに行くのに最近は東京にいるのってデンジ君がいるからでしょ。デンジ君の秘密を知ってるからなのかも。マキマさん呼ばせて聞いてみようか。うまい。飲むの半年ぶりです。私も家で少し飲むくらいですね。のけ、刺身は全部わしの。んだこれ、うまそう。道に迷っちゃって。コベちゃん、コベちゃん、こっちおいで。マキマさん遅れてくるって。パフェ3つ、あと白玉おざに3つで。こんな美味しいご飯初めて食べました。コベちゃんお金ほとんど家入れてるもんね。たくさん食べな。どれな盗人。唐揚げは全部わしのじゃ。ほら、若いんだからもっと頼め、食え。あーくそ、読める漢字が少ねえ。キスの件はおお、シラフじゃ恥ずかしいからさ、もっと酔ったらしてあげる。 Okay, was she joking? 濃いやつかましてやるからさ。デンジ君をみんなで殺そうとしたこと許してね。ああ、もう超許すよ、超。新人歓迎会なんだから新人は立って自己紹介。 Oh 名 no. 前と年齢と契約してる悪魔 Hey, に age. 公共の場で契約している悪魔を言うな。手の内は信用した人間にしか見せちゃいけないぞ。相変わらず硬いやつだな。まあ大丈夫、大丈夫でしょう。私は趣味聞きたいな。趣味で人間わかるでしょ。俺デンジ、年は確か16。趣味は食うのと寝るの。やば、バカ。あんた酒飲んでないよね。お茶。私は荒井宏和です。 Yeah. 契約している悪魔は狐、趣味は俳句です。ハヤパイと契約してる悪魔同じじゃん。狐の悪魔は人間に友好的だから、たくさんのデビルハンターと契約している。狐の頭はイケメンしか使えないんだよ。あの悪魔、面食いだから。東山小紅です。20歳です。契約してる悪魔は秘密で、趣味は美味しいものを食べることです。服かわいいよね。服はお姉ちゃんのお下がりです。おりょう、トシさんとこの新人は？残念ですが昨日亡くなりました。 Oh no. 南無阿弥陀仏、法蓮方言下教。先輩もう酔ってるな。俺今日ファーストキスしちゃうんだ。キス？マキマさん。すいません。生一つお願いします。牧間さん、ここにどうぞ。
キマさん初めて見た。 Never seen her in person before. I want to know more about her. 誰かとキスするの？しません。デンジ君キスしないの？しまーす。すいません。生もう一つ。 He loves her. 姫野さんとキスするとこマキマさんに見られたくない。チーブしないの？でも同じくらい強い気持ちでやっぱりベロキスしたい。今は一旦話をそらすしかねえ。 I still want to know about her eyes. 私より飲んだら教えてあげる。 Oh no. すいません、生2つ。私もそれやる。生もう一つ。馬刺し、唐揚げ、馬刺し。唐揚げ。すいません。生もう一つ。でもすごいよパワちゃん。殺人衝動を抑えられてる魔人はとっても少ないんだよ。わしは IQ が高いからの。 IQ で決まるの？そういうの。IQ どのくらいあるの？ 100？ 100って高いの？私も確か100ぐらいだったけど。じゃあ120じゃ。フシさんは高いんだよね、確か。134です。 Oh no. I 覚えてるあたり順番。 actually don't know the IQ system, so this is わ funny. しは確か500じゃったか。1000。 Oh. 見られちゃった。マキマさんに見られた。でもなんだこの感触が舌。気持ちいい。柔らかい柔らかい。なんだこれ舌。口の中でとろけてるぞ。舌じゃない。ゲロだ。トラウマだなこりゃ。 Well, that was something. これ食えそうだぜ。見ろ、ポチだ。ネズミが酔っ払いのゲロに集まってら。ゲロ食うなんて信じられねえよな。同じ哺乳類として情けねえぜ。早川家は私が送っていくよ。新井君は姫野ちゃんをお願いね。皆さん、マキマさんのおごりだから感謝をしましょうね。人のお金で飲むお酒が一番美味しいですね。ね。あれ、デンジ君は？デンジ君なら姫野先輩が背負って連れて行きましたよ。 What? どこだここ。水水水。そういえばゲロ女にゲロキスされたんだ。ちくしゃー。水水。 What? The heck is she doing? ありゃ、デンジ君、なんで私ん家にいんの？あ、私が連れてきたんだっけ？んで？そういや君、マキマさんのことラブでしょ。クラクラする。あんなクソ女やめときゃいいのに。もうアキくんもあんな照れちゃってさ。もう牛。I'm so confused. This has been a lot in the last 5 minutes. Gross, but what? You'll probably notice that I'm cutting a portion of this out, and it's literally because that is the most disgusting thing I've ever seen, and I don't want to make you guys watch it again if you don't have to. Mad respect for them blurring it out, though. Mad respect for that, because ew. Ugh.
As soon as I saw all those beers, I had a feeling that that was about to happen, and like naturally, okay, I get it. Ew. So I'm gonna save that from you guys. The fight wasn't as like dramatic as I wanted it to be. I thought there was gonna be like more to it, if I'm being honest with you, but I guess it wasn't. It went on for 3 days though, so that's pretty intense. I am curious to know why the devils now know Denji's name, because technically he's only fought like what, 3 or 4 maybe, and he's killed them, so it makes me wonder how his name is getting around. I'm excited to see what happens next. I think what I've gathered so far is that the gun devil is like end boss, I'm pretty sure, you know what I mean? Like end boss material, so I'm excited to see where that goes. Let me know your thoughts down below. He said he thinks he's 16, which makes me think, like, is he? Also, why is everybody like, I don't know. Everybody's very different in age. I guess he's like the youngest one. So I'm assuming everybody is around like that 20 age mark. I don't know. This next episode, I don't know. This episode left me weird. I don't know. I feel weird about this. And how that that last question we just ended on, I don't know how to feel about it. Is someone like gonna show up and like, you know, pick Denji up? Because like it's kinda like sus, kinda sus. Let me know your thoughts and comments on this episode specifically down below. Definitely check out the socials in the link below. I am active pretty much everywhere. Feel free to join the Discord. We are pretty active. There's going to be a bunch of community things going on this year. Thank you so much for tuning in and watching. I appreciate you immensely, and I will see you next time for episode 8.